Azul. Akka tettwalim, aql-i deg ubrid-nni i d-yettawin le pont de Bougie, alamma yettawi ar ubrid n Makuda, ar Makuda, sur l'autoroute, yeffeɣ ar tama-yin. Donc, ass-akini, nniɣ-as ad d-awiɣ kra n ttṣawer, ad d-waliɣ lḥala dakini, amek i tella. U diɣenni ad ḥewseɣ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ ɣef uḍar. Donc, lḥiɣ dihina, di la gare-nni i d-yezgan rrif pont de Bougie. Syenna lḥiɣ-d akkit akkagi, tura qrib ad awḍeɣ ɣer tama-yin, l'autre côté. Anda tella yiwet la station service. Donc, bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawer tamezwarut. U diɣen ad nkumunti, ad d-nawi ayen nniḍen. Donc, heggaɣ awen-id ttṣawer akini, reportage akini. Anda ad twalim, tella la pollution surtout, ḥala diri-tt cwiya. Tettwalam-d les bords akini, dakini. Surfet-iyi, mbeɛd ad ten-id-ssekneɣ. Les bords-nni n la route, widak-nni ffren aṭas n leḥwayeǧ. Ffren aṭas n leḥwayeǧ, donc ad ten-id-nesken di reportage akini. Tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ ad twalim ttṣawer akini. Akka tettwalim, ar seddaw n ubrid d lwad. Ur qwan ara waman, bien sûr, donc mesxen waman-ina. Voilà. Ar d asawen, d taddart n Rǧawna. Akka tettwalim dakini d lɣaba uẓebbuj, uzemmur, aẓebbuj. Malheureusement, balak inexploitable, axaṭer c'est très dense. Ma lwad akini ifuḥ, yeččur d lewsex. Yeččur d lewsex, surtout ma d-yaweḍ unebdu. Abrid tura, wakken yettɛedday ama d Sidi Neɛman. Donc, taki d taqerruyt akini, donc, d Rǧawna i d-yettbinen akka dihina. Wakini d akeddar yettawin ar Uqawej, d asawen. Nniɣ-awen yessafsi mliḥ ubrid akini ɣef temdint n Tizi Uzzu. C'est une voie d'évitement n lɛali. Yurew uzemmur aseggas akini, i tama akini, meɛna yeṣɛeb bac ad t-id-kksen imezdaɣ. Akka tettwalim, c'est des pentes, c'est des isekder. Isekder umkan. Waki les bords-nni i wen-id-nniɣ, deffir les bords tettwalim tiqerɛunin n lbira. Tiqerɛunin n lbira, sew sew, geffeḍ, akken qqaren, akken yeqqar Meɛtub di taɣect. Les bords akini ffren akkit ayen i iḍerrun akka. Kra n win ad d-iɛeddin, ad iḍegger, ad iruḥ, ur d-yettbin ara. Dakini d tasqamact tamecṭuḥt, d win d-yettruḥun Yettɣima dakini, voilà. Sin yeqjan ttemseḍfaren, ttemɛawanen wway-gar-asen. Abrid, il est très, aṭas, aṭas i yettɛeddayen deg-s. Llan wid igezzmen syakini bac pour éviter le centre-ville n temdint n Tizi Wezzu neɣ le périphérique-nni nniḍen, ttɛeddayen syakini. Ffɣen ar Sidi Neɛman, syenna ad d-kecmen ar ubrid n Draɛ Ben Xedda, à la sortie n Draɛ Ben Xedda neɣ à l'entrée. Voilà, lewsex yella, yella. Tamurt n Leqbayel teččur d lewsex akkagi, malheureusement. Neqqar kan les valeurs, tamurt n Leqbayel, les valeurs, les valeurs, JSK, nettkellix ɣef yiman-nneɣ tiswiɛin. D ṣṣeḥ, nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Ma tettwalim lewsex akini akkit, tikaniḍin, tiqerɛunin n ccrab, lewsex, ḍegger kan. Tiswiɛin qqar-as ma d lqum nekni neɣ d acu-yaɣ. Voilà lwad-nni ar dakini, akka tettwalim. Rǧawna dima teswin di tqerruyt-ina. Ar d akessar, d aẓebbuj, d azemmur. Meɛna yuɛer bac ad t-id-kksen, ma d azemmur yuɛer bac ad t-id-kksen, axaṭer c'est très dense, ulac iberdan, ulac l'accès ar yigran. Dommage. C'est une richesse, yezmer ad yuɣal c'est une grande richesse. Dakini, décharge interdite. Yexdem bab n rrif akini deg yiger. Bac ur ttḍeggiren ara lewsex. Swalun. Kul lewsaxat llan. Nufa-d ula d iqerra i yezgaren. Nniɣ-awen yurew uzemmur, muqlet kan, lxir, lxir a Rebbi. Yurew mliḥ, mi wwḍent, yurew, yurew mliḥ. Mi yuɛer bac ad t-id-kksen yemdanen, ḍerrun même les accidents, mi ara d-ttekksen akka azemmur i tamiwin akka yeccḍen. Sakin i ttaɛawent teqqur, akka tettwali. Rrif n ubrid, mi teqqur, ulac aman deg-s. Dommage, ulac aman, xuṣṣen waman. Dagi, c'est des gabions i xedmen bac ur d-yettili ara ssix ɣef ubrid. Gabion d ameqqran, ma twaliḍ akka, ma ulac akya, ad ikellef amelyar neɣ sin imelyaren deg idrimen. Un petit gabion, il coûte 100 millions. Bac ad d-yuɣal ara udrar akini ɣef ubrid i t-xedmen. Voilà, qrib ad naweḍ ar taggara n reportage-nneɣ. Donc voilà, tettbin tura syakini ar Ǧawna, l'autre côté. Voilà. Taddart n Rǧawna, lḥaqiqa tura d tamdint n Rǧawna, ilaq ad s-neqqar. Ffɣen-d les bâtiments annect. Tura newwi abrid-nni n zik n Makuda i newwi. Lewsex diɣenni dakini, lewsex i kul mkan, lewsex, lewsex, lewsex. Lewsex ya Laṭif. Anda ara ɣ-tawi lḥala-yakini, aḥlil. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n reportage-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid d-yeqqimen yid-neɣ. Neǧǧa-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Voilà.